mar tar siúlar Maidin na go bhfuil Maidin Caife. Again, sin an chéad Maidin Caife a bhí again an seo sa graduate ar Bhóthar Ormeau, tá pobl mór again hartar an saomh again ag bon straid cook. Tá mas a géirí rud breise chuir fáil don phobal tá rang mór do theismóirí again, agus cinneal grúpa bog den na theismóirí sin atá géirí níos mó imachtaí in sa phobal. Bheith chuir ar fáil dóibh, mar sin seo ceannacha siúd, tá níos mó le teach ag seo an chéad Maidin Caife a bhí again in sa graduate. An Droichead tá rint rangana again, tá maidin rangana do theismóirí, Maidin cuairt agus Maidin chéad, mi sin muinseoir an dá rang. Ach tá cártas caithfí agam le muir an ranga agus tá mi sé géirí go maithíonn sé an compordach an Gaeilge a Lordtíobh Maidin Caife. Tá mi sé géirí deis a caithfí le go dtí gláteach le chéile agus an coppla fácla tá sé a fólam na An Droichead a úsáid an seo in sa graduate ar Bhóthar Ormeau. Tá ahansáis déanaí a freastal ar ranganí An Droichead agus a ghlacu páirte imachtaí sugaine ar óg agus éasta. Tá rangan a reachtal agin ar Bhóthar Nárd ar thuna ceathra fásta, so tá déanaí as jahiú agus an dá tradition an seo mo fáirste fásta. Rud a táid Tharbheith brada leis. Deanna maidíreach cinneal síl sóisialta iomlán a chuir fáil do géine as Gaeilge mas maile páirte ghlacaí an sin buncloch An Droichead na pobl Gaeilge thógáil in sa chud ceantar seo neamhfhoirmeálta. Mar sin de táid géirí níos mó serviceí agus scríbhíochtaí a chuir fáil don phobal sin. Tá deis na an, níos agam bhfuil go leor deis na an, ach sin ról sugaine mar agriaach forbartha Gaeilge na deis na sin na chothúd a gine.